að bát frá þetta var nokkuð lík þegar ráku hérna í sveit. Já. Já, kemur þeir farað. Já, vilja taka líkið. Og afi neitar að láta við hafa líkina með borgi, kostna sem hann hefði. Og hérna, það er meiri fættur enn degi sem fór í helviti drastmar. Afi sagði sko, ef þið hafið gefna á að borga grafan. Já, já, þeir viltu fá hann bara í hessiðan. Og afi sagði, heyrðu, ég læt bara að fara fram út fyrir hérna, svo við höfum Íslendingum. Og þið skulle bara það. Fyrr resta þá borgaður hvað það. Þess vegna var sagt, hann hefði sett mikið.